What's up, amazing subscribers? Welcome to Big Charles TV. Omo, guys, na why I say make una subscribe and turn on notifications, guys. If you dey follow this channel, you go see this video, this particular video I make am not too long ago, where I talk say Portable don call out one of him baby mama wey dem dey call Honeyberry. Dey tell us say the girl dey follow one of MC Oluomo boys wey be Koko Zaria. Yes o, say this man don even hijack him pikin. Say as him dey like this, he never use eye see him pikin. Yes, na the girl be this and the baby. No be small thing, my people. Him don call out this girl, dey talk plenty plenty things wey him talk for that video. Okay now, the girl don come outside o. She don say she is here to give her reply to Portable. And make I tell una say this reply choke. Una fit dey pause this video, dey read everything, because no be everything I fit talk for this video. This girl don expose Portable, no be small thing. Say, Portable, when you take care of your child last? When last you give me money for this child? Only you get like seven wives wey you put for your house. You don already tell me say me I no be your wife. You no even send for this your pikin at all. You no dey give me upkeep money. Na me dey hustle, dey take care of this my pikin by myself. You sabi how your pikin dey feed? You sabi how your pikin dey clothe? Omo, the girl don talk plenty things. Him don warn Portable, no be small thing. Don tell Portable say anything wey you dey do, if you dey jump jump, dey fly fly, no carry am come my side. Say I no go waste time to give you gbas gbos as e enter my body. Omo, in fact, a lot of things wey she talk here, oh my God, oh my God, I even pity Portable, no be small thing. But Portable sef, how you go get pikin with person, you no go take care of the pikin? Then any small thing you go wan come online dey shout, make people, wetin you wan paint the girl as? Because no mother go wan make see im child hungry, see im child not taken care of. Omo, na my own opinion be that, but I wan know your own opinion for the comment section, because this matter, e get as e be right now. We no know who dey talk truth and we no know who dey lie between the two. But trust Portable, im go definitely come outside to talk im own side of the story when im see this girl reply. You know say Portable no dey close im mouth. Make una go to the comment section. Tell me your thoughts on this particular matter. The comment section is open. And as you dey tell me your thoughts, no forget to subscribe to this channel. Turn on that notification bell so you get notified anytime I upload videos on this channel, because you wouldn't want to miss out anymore. See you again when I come with another video for your viewing pleasure. Till then, do stay safe and bye for now. Wọ́n ní mo ṣe mistake orúkọ. Okay, Koko Zaria o, Koko Zaria o. Ẹ jọ̀ọ́ tó Ọlọ́run, ẹ kìlọ̀ fún Koko Zaria.